Dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcung Tlang channel lunglawm in kan in don hna. July ni 28 zanlei thawng chimnak cu kan ṭhan cang lai. Chin ramkulh kong ka rak chimh hmasa lai. Rihkhawdar camp cu CDF Hulngau ram nih nihnih chung an kah. Chin ramkulh India ramri Rihkhawdar sac ralkap camp cu CDF Hulngau ram nih July ni 25 ni in ni 26 ni tiang kahdohnak an tuah tiah theih a si. CDF Hulngau ram nih khuachung kahdohnak an tuah i Rihkhawdar ralkap camp cu kan kah. Sac ralkap nih a dik loin minung pali thahdan an pekmi hna caah lehrul kan cham a si tiah CDF Hulngau ram nih cun cathanh an chuah. A vui khatnak kahdohnak hi minute 40 chung hrawng a rau. A vui hnihnak kahdohnak hi minute 20 chung hrawng a rau. Cu kahdohnak ahcun CDF Hulngau ram nih hin hriamnam ngan le hriamnam hi hna cu kan kah hna caah sac ralkap lei in a thimi le hliamhma a tuarmi zatu cu fiang in kan theih rih lo. Kanmah lei in a thimi le aa hliammi kan um lo tiah an langhter. Mindat ah kum 112 patar pa cu ralzamnak ah a nunnak a liam. Chin ramkulh Mindat khua kum 112 patar pa cu ralzamnak ah July na 27 ni zan ah a nunnak a liam tiah theih a si. A nunnak a liammi hi Pu Nang Lo Aung Chung cu Chin upa hna nih an rak hmanmi phungthluk le holh thuk a thiammi le a hngalmi a si i mino hna cu Chin phungthluk bia a chimh tawn hna. Pu Nang Lo Aung Chung cu Chin mipi nunphung lupawng pon, arhmul, nam le paiper a tlaihchan pinah aa hruk-aih zungzalmi a si. Mindat peng ah kum upa bik a si ko lai tiah a chungkhat he aa naihniammi nih cun a chim. Putar pa cu Mindat, Matupi, Lampawng khuate ah ummi a si i an khua cu sac ralkap nih an khangh pinah an khua an khua pawngkam zongah bomb an hmanh dih tiah theih a si. Cu putar pa cu Mirang le Japan chan lio a tongmi a si i ralkap nih nawlngeihnak a lak hnu in a innchung thil a tonmi ah sac ralkap nih kan tuah to ning le a fak tuk Mirang le Japan nakin a zual deuh tiah a chim. Mindat peng ah ralzaam mi le eidin le sii-ai an har tuk caah tarnu tarpa hna le ngakchia hna cu atu le atu an nunnak a liam tiah theih a si. Kanpalet khuasung sac nih rallam an sialnak hmunhma pathum hna cu July ni 27 chun suimilam 12 le cheu hrawng ah khan CDF Kanpalet nih an luhhnawh hna i sac ralkap lei in minung pali an thi tiah theih a si. A thimi hna hi sac ralkap minung pahnih hna le palik minung pahnih hna an si i minung pakhat zong hliam a tuar tiah CDF Kanpalet Tayim Hmu nih cun The 74 Media ah a chim. Kanpalet Athaka sianginn chungah phoikhat, Myone a ṭhuaiṭhuai Ochoyi hmu zongah phoikhat, Myone Pingayi hmu zongah phoikhat tiin kan ṭhen hna i zingka tein an umnak hmun cio ah kan kulh hna i kan kah hna hi a si tiah a chim. Myone Pingayi hmu zung le Athaka sianginn hna zongah rallam a sialmi sac ralhrang hna cu a luan ciami July ni 12 ni lio zongah khan CDF Kanpalet nih hin an rak kah bal cang hna. Myanmar rampi chungah sac ralhrang pawl nih mipi inn an khanghpiakmi hna hi inn 30,000 hrawng a si cang tiah theih a si. Hramhram in uknak lak a si hnu kumkhat le a cheu chungah hin inn inn 30,000 hrawng hna cu khanghpiak an si cang tiah ISP Myanmar nih cun July 15 ni ah cun a thanh. Hramhram in uknak lak a si hnu 2021 February ni khat ni in 2022 July ni 15 ni tiang ah hin biakinn le inn inn 28,419 an khangh cang tiah a langhter. Cu chungah cun Sakan ramṭhen chung hi ralhrang pawl nih mipi inn an khanghpiakmi a tam cemnak hmun a si i mipi inn an khanghpiakmi hna hi inn 20 le inn 4 le inn 80 le inn kua a si tiah a langhter chih. A pahnihnak a tam cem bikmi hi Magway ramṭhen chung a si i ralhrang pawl nih mipi inn an khanghpiakmi hna hi inn 5,000 le inn 700 le inn kua a si tiah theih a si. Chin ramkulh, Kaya ram, Shan ram, Mon ram, Mandalay ramṭhen, Tanintharyi ramṭhen, Pakhu ramṭhen le Karen ramṭhen hna i sac ralhrang pawl nih mipi inn an khanghpiakmi hna hi inn 20,000 le inn 200 le inn 20 le inn kua hrawng a si tiah ISP Myanmar nih cun a langhter. Mah bantukin an khanghpiakmi hna hi 2022 May thla chungah a tam cem bik thla hi a si tiah a langhter chin. Sac biachimnak nawl a ngeitu General. Major General Zaw Min Htut nih cun ralkap nih mipi inn le biakinn pawl hi kan khanghmi a si lo tiah 2022 April ni 7 ni ah khan cun a rak chim. Maha Ome peng ah pa pakhat cu cycle in tlanglawng lam a zawh lio ah tlanglawng nih a rial tiah theih a si. Mandalay ramṭhen Maha Ome peng Chianmeh-Tasi sang Kanaseku lam le Lesehnih lam kar Yudaw Tata hleitang ummi tlanglawng lam ah July ni 27 chun suimilam 12 le minute 15 hrawng ah mah thil a can hi a si. Tlanglawng nih a rialmi pa hi Pu Tan Yin kum 61 a si i lam a tan lio ah mah bantuk in tlanglawng nih a rial hi a si tiah kan theih. Pu Tan Yin hi a hnar in thi a chuakmi a tam pinah a dang hliamhma zong a um caah lungrethei a si ko tiah bawmchantu phu hna sin cun theih a si. Mah Pu Tan Yin Aung hi cu Mandalay sizung ah Pitu sizung ah an kalpi tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Khin U peng ah sac nih kahmi hriamnam ngeih ruangah hliamhma a tuarmi kum 13 pa Khen Khen Ngin cu sizung ah an kalpi lio ah sac nih mawṭaw chung in cun chuah in tiva hor ah an hlonh tiah theih a si. A phortu PDF hruaitu pa zong cu sac ralhrang pawl nih cun an thah beh tiah kan theih. July ni 26 Zinglei suimilam 8 hrawngah Sagaing ramṭhen Khin U peng Maci Auh khua chungah sac ralhrang pawl hna cu an lut i heh tiah meithal hna cu an puah ruangah kum 13 lawng a si rihmi ngakchia pate cu hliamhma a pu tiah theih a si. Mah hliamhma a pumi ngakchia pa cu LPDF hruaitu pakhat nih sizung i a kalpi lio ah mah bantukin sac he i ton in thil a can hi a si. Ngakchia pa cu hor chung i an hlonhnak hmun ahcun a thi colh. LPDF hruaitu pa zong cu a hmun ahcun a thi colh ve tiah theih a si. Sac kuttang a simi U Yan Pyitusit Gate cu July ni 27 zanlei suimilam 2 hrawngah Kachin Luanhmoyi Ṭaih KIA nih cun an kah tiah theih a si. U Yan khuachung Aucho Yimhu zung chungah kaihsiam in a hngakmi Lisu Pyitusit hna cu an va kah hna hi a si i July ni 28 zinglei suimilam 4 tiang hrawng hi hriamnam ngan puah aw cu a dai lo tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. An hmanmi hi hriamhme nakin hriamngan a tam deuh. Zan zongah ih khawh a si lo. Kahdohnak ruangah hin an kahmi hriamnam ngan hna zong Uyan khuachung ah hin a puak rih lomi a um tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim chih. Mah bantukin kaih kahdohnak a umnak cu Wemmawng in a rami mawṭaw paoh cu luh an senh lo tiah kan theih. Hriamnam ngan ruangah hin khuami hliamhma a tuarmi zong an um kho men tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim chih. Pope peng Chiapitkan khua ralhrang nih kahmi hriamnam ngan kuan nih khen ruangah kum ruk te lawng a simi mah Ting Phyu cu a nunnak a liam. Magway ramṭhen Pope peng Chiapit khua ralhrang pawl cu July ni 27 ni ah an lut i hriamnam ngan hna cu an duhning paoh in an kah ruangah kum ruk te lawng a simi mah Ting Phyu cu ralhrang nih kahmi hriamnam ngan kuan nih khen ruangah a nunnak a liam tiah tualchung mi hna sin cun theih a si. July ni 27 ni ah hin ralhrang pawl hna cu Chiapikung khua ah hin an rak lut i hriamnam ngan hna cu an duhning paoh in an kah. Mah ralhrang pawl nih cun hriamnam ngan hna cu khuachung i an kah ruangah hin tualchung mi hna zong hi bantukin hliamhma an tuarnak a ruang hi a si. Mah ralhrang nih kahmi hriamnam ngan ruangah hin U Caw Nan le Mah Ṭin Sui U hna i an fanu a simi kum ruk te lawng a simi Mah Tin Tin Phyu hna cu a nunnak a liam hi a si tiah kan theih. Kum a tling rih lomi a chekhan pingah cawnglawng a kai rihmi minung pahnih hna Mawng Lahmi Mawng hna le Mawng Mu Yan Ṭhat hna cu ralhrang pawl nih an kah chungah meithal cu hmuah riangmang in an kah hna. Magway ramṭhen Myan peng Ceuhsawng khua ah kum a tling rih lomi kum 16 lawng a simi a chekhan pingya lawng a kai rihmi minung pahnih Mawng Lahmi Mawng hna le Mawng Mu Yan Ṭhat hna cu July 27 ni ah khan ralhrang pawl nih an kaa chungah hriam meithal cu sanh riangmang in an kah hna tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Myan peng Cohsoh khua ah a kum a tling rih lomi ngakchia pa pahnih hna cu atu bantukin an kaa chungah meithal cu hrawh riangmang in an kah hna pinah an ruak hna zong cu mei in an khangh ta hna tiah theih a si. Mah bantuk an tuah hna hi khuami cheukhat pawl an zaam lio ah an hmuh hna hi a si. Mah ralhrang pawl nih cun July ni 27 ni zongah cun khua hi mei in an khangh. Mah. Mah khuachungmi minung pahnih hna an thahnak a ruang hna hi PDF nan si tiah pu in an thah hna hi a si tiah tualchungmi pakhat nih cun Yangkung Khat Tit Media ah hin a chim. July ni 27 zinglei sang zongah Magway ramṭhen le Sagaing ramṭhen hna i khuate cheukhat hna cu ralhrang pawl nih kahdohnak zong zeihmanh um loin mei in an khangh hna. Hriamnam ngan in an kah hna tiah tualchungmi hna sinin cun theih a si. Lese le lam ah ralhrang duhlonak a langhtertu mino pawl hna cu inncung in a zuanter i a thihtertu Sangsri uktu bawi a simi Bobi cu meithal in an kah i a thi. Kan hnu kum 2021 kum August thla lio ah khan Yangkung ramṭhen Butatawng peng Lese le lam ah ralhrang duhlonak a langhtertu mino pawl hna cu tlaih ding in a kalmi ralhrang sinah aa tel vemi mino pawl cu inncung i a zuanter i a thihtertu Sangsri uktu bawi Bobi cu July na 28 ni ah khan meithal in an kah i a thi tiah theih a si. July ni 28 chun suimilam 12 le a cheu hrawngah Butatawng peng Lesen hi lam ah ummi Butatawng sang Sangsri uktu Bobi cu meithal in zun thum tiang an kah i a thih hi a si tiah theih a si. Kan hnu kum 2021 kum August ni 10 ni ah khan Butatawng peng Lesele lam ah ralhrang duhlonak a langhtertu mino minung panga hna cu ralhrang nih tlaih dingin an va kal lio hna ah inncung in an zuan hi a si i minung pahnih hna hi an nunnak a liam i minung pahnih hi an rak tlaih hna. Ukriṭha sakhan pawngah rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu Vietnam ralkap nih an kah hna caah ralhrang lei in a thimi le aa hliammi an tam lai tiah zumh a si. Kachin ramkulh Myawaddy peng thlanglei Ukriṭha sakhan pawng Sui E khua lei in rallam a rak sialmi ralhrang pawl hna cu Vietnam ralkap pawl hna nih July ni 27 zanlei suimilam 3 hrawngah hin an kah hna i cu kahdohnak ahcun ralhrang lei in a thimi le aa hliammi an tam lai tiah Vietnam ralkap hna nih cun an langhter. Kan thawng chimnak cu mah vial kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung tlang China dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.